السلام عليكم مساء الخير. لا بعشق بركة دوت طبعا بعشق خدمات اللساني معرض خدمات اللساني داش بركة دوت بعشق خبر يوك حوزة عشان ينا وعشتي عشان دي أبرياس خو مش أخذ يزبيسي إتبيسوج نيس نندي حم حوز بعشتي عشان يوك حوزة عشان دي أبرياس خو да برت أبوه. Очень большое благо именно в эти 10 ночей, как никогда, для всех, и для тех, кто разговляется, и для тех, кто эту площадку предоставил. В эти последние 10 ночей мы стараемся больше говорить о вере. По крайней мере, за моим столом мы друг друга повышаем в религиозном плане.